Mumpung hari ini ayat ibumu. Hari ini dalam dua berkata yang akan firman Ibu yang punya cinta kepada anaknya tidak ada mengumpulkan uang untuk anaknya. Selahan menjadi kaya raya. Punya keluarga yang mapan. Ini bapaknya. situ. Nah. Oke. Berapa sendalnu situ?